Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Anthu akufunsa kuti kodi bwana Kachambawa ndiye ali kuti? Kuti ayi, mmene tinalonjezera mmene timayamba programu iyi, ndithu mkulu ameneyi tinaye pakali pano mu studio muno. Pali zambiri zokuti tikambirane. Ndikudziwa kuti ambiri angofikira kufuna kudziwa kuti kodi zamakamera zikuti bwanji. Koma Kondwani Kachamba Ngwira ndi mkulu ndithu wa kampani ija ya PIC Malawi, amene tikukumbukira mbuyomu inakangalika ndithu kampani imeneyi motsogozedwa ndi Kachamba, kuyendayenda kuphunzitsa anthu nkhani zosiyanasiyana zokhuza business. Koma pakatipa tinaona zii, komanso kwa amene timasatira kwambiri nkhani zokhuza social media, mkulu ameneyi amaoneka kuti sali ku Malawi kuno. Kenako masiku 2 amenewa anazapezeka kuti ali m'Malawi momuno. Pamene tidafufuza kuti ayi, kodi simungabwereko mwafotokozera Amalawi kuti zikuti bwanji, chitsogolonso tiyende bwanji pomwe tili ndi mtsogoleri watsopano? Iye ndithu amanyamula flag ya achinyamata, kuonesesa kuti achinyamatawa ali nchochita. Pamene tili ndi boma latsopano, kodi malingaliro komanso chiyembekezo cha achinyamata nchotani? Tifunsanso kuti kodi makamera aja zimayenda bwanji? Musade nkhawa, koma ifwa nkhanizo nzochuluka. Angwira, mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino kayi. Anthu ochuluka dzedi akuyembekezera, amatifunsa kuti koma abweradi, ali ku Malawi konkuno? Chifukwa Amalawi tunde ali mafunso ochuluka omwe ena mwa iwo sititha kufunsa, koma ambiri tiyesesa kuti tifunse kuti athe muthe kutiyankha tsiku layo lino. Munati zii pakatipa apa, osati ngati PIC ya koma ngati Angwira, mudali kuti? Ineyo mmene mwafotokozera, of course poyamba ndinali konkuno ku Malawi. Komano pokhala munthu wa business, timayendanso maiko ena ndi ena. Ndiye pakatipa ndinayenda maiko angapo. Ndinapita ku India, ndachoka ku India ndapita ku Malaysia, ndachoka ku Malaysia ndapita ku Singapore. Ndithu ngati munthu wa business. Ngati munthu wa business. Ndiye apapa tabweranso, makamaka tinabwera kuzakhala nawo pamwambo wolumbiritsa president anyuwana a dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika. Muzibwereranso kapena apa basi mwafika ndithu, tiyambe kugwira ntchito pa ground? Yayi, apapa ngakhale kaya tikhale kaya tisakhale, kuti sikuti ntchito ikhoza kuyima, yayi. Ntchito izipitirabe. Ntchito sipangidwa depend on my availability pa ku Malawi kapena kuchoka. Ntchitoyo ithekabe. Ntchito itheka. Ndithu ndithu. Zaka zambuyozi, Angwira, tinakudziwani kwambiri ndi ma innovation osiyanasiyana omwe mabwera nawo, kuphunzitsa anthu kupanga sopo, kaya ndi mafuta, njira with locally available resources. Kenako tinangoona zii. Chinachitika nchani? Well, choyamba mwina nditengerepo mwayi kuti mwina ndisanayankhe direct funso limenelo, nditayesa kufotokoza kuti nchifukwa chani tinapanga zinthu zimenezi. Because wina kumaona ngati mwina ndi anatichabe ma social events, pomwe kwa ife or kwa ineyo, from deep down my heart, it has never been a social event. It was about economic development of this country. Ndifotokoze choncho: mutati muone, nthawi zina zilizonse tikamayankhula za Malawi, pamabwera nkhani yonena kuti tipange attract ma investors abwere ku Malawi kunoko kuti ma business athu apite pamwamba. Ma investors si ma tourists, ayi. Tourist ndi munthu otapangobwera kuzangomwaza ndalama nkumapita. Koma tikati investor, investor samabwera kumwaza ndalama. Investor amabwera kuzayambisa ma business mdziko cholinga choti apange ndalama. Koma amene akupanga ndalama iyeyo, inunso ngati dziko mumapindula kwambiri, mumapanganso ndalama, amalemba anthu ntchito. And if you look at that, Malawi kunoko ma investors tilibe. Ambiri amene tikuona awawa azathu, mwina ma Chinese, ma Indians, azungu, ambiri mwa iwowo ndi azathu kuti nakuti kutakataka limodzi. Koma ma investors enieni, kuti investor wa serious kuti abwera, ndelekeze akuzayambisa company yopanga mafoni muno, akubwera kuzayambisa company yopanga magalimoto, akubwera kuzapangisa ma company, akuzayamba company yopanga ma TV screens ndi zina ndi zina, muona kuti ndochepa apo ayi mu 0.0 percentage. Nkhani yake nchifukwa chani? Ndionena kuti Malawi affordability ya anthu, kapezedwe kawo kachuma ndikochepa kwambiri. Mchizungu timanena kuti GDP per capita. GDP ndi chuma cha dziko lonse. Ndi GDP per capita makhala kuti chuma chija kuchigawa ndi population yawo inaliso, kuti peza kuti aliyense kachuma chake ndi zingati. Ndikhoza kuwuzani kuti akati munthu wosauka kwambiri pa dziko lapasi, munthu wosauka kwambiri pa dziko lapasi, GDP per capita yo imakhala 1100 US dollars. Amalawi, Amalawi tikuyankhula panopa 400 chakati panopa US dollars. Nthawi ya Professor Peter Mutharika, first term, inayamba kukwera, tinali ma 400, kena ko 500, kena ko 600, kuna tikusunthako bolani ku 1100, koma pakati pa tikufotokoza pano titayamba kutaniso? Kutsika. Kutsika. Pano tikuyankhula pano ma 400 chakati. Ndi nkhani ndionena kuti investor amaona affordability, chifukwa GDP per capita imaonesa kuti anthu awo akhoza kukwanisa kukagula katundu kapena sakatani, sakakwanisa. Ndiye ndi investor wanji angachoke uko kuzayika chuma chake chambirimbiri mu dziko loti anthuwo affordability yawo, GDP per capita ndiyochepa, sakwanisa? Ingakhale inuyo bwana, kukupasani 10 billion, mupite ku dziko lina loti anthu kumene kwa ndi njala, ndalama alibe, ati mukambise kampani, akagule zinthu zondani? Ndiye affordability timayikweza bwanji? GDP per capita kuti ikwere imachoka ku GDP, chuma cha dziko, and GDP yokuwerengesera kwake kumakhala katundu amene dziko lija kutani, akupanga, finished products, osati kuyamba ndi kusira panjira. GDP, that is total goods, finished goods amene mwapanga. Ndiye zimene mukapanga zochuluka, GDP imakwera, ndikuti affordability ija imakwera. Munthu kunja kwamaona kuti, ah, kodi anthu awawa affordability yawo, GDP per capita pano pa 2000 US dollars, 3000, ah, tipite kuti kumeneko? Ndiye ma training aja timapanga aja, manufacturing aja timapanga aja, kuphunzitsa anthu kuti ayambe kupanga, timafuna kuti GDP yathu ngati dziko itani? Ikwere. Ikwere. I see. Chifukwa tikakhala ndi ma finished goods ochuluka mu dziko, ndikuti per capita ikula, ndikuti makampani akuluakulu achamapanga manufacture kunja ayamba kuona nga Malawi ngati a good destination place, kuti ukuku GDP yawo ikukula kwambiri. Nchifukwa chake zimatikhuza kwambiri pano pakuona kuti yamba kutani? Kutsika. Yamba kutsika, eh? What is happening? Tikayankhula za misewu, bwana, misewu ndi ma social services. This is a responsibility of a government to provide good roads. It's a responsibility of the government to provide mankhwala kuchipatala. You cannot bring mankhwala kuchipatala and then clap hands kuti apanga chitukuko. No, that's a necessity. You are financed for that. Koma tikamayankhula zoti mwayambisa kampani yopanga zinthu, mwapanga, mwapereka ndalama kwa chinyamata, mwapereka ma equipment kwa chinyamata kwamba kupanga zinthu, dziko GDP yamba kukula, chimenecho ndiye chitukuko chimene tikufotokozacho. We should be very clear on that one. Koma apo mwafotokoza ndithu mwatsatanetsatane mmene ntchito imeneja ingathandizire ndithu kuti GDP yathu ikwere, komanso kuti Amalawi azikhala ndalama mthumba. Ndi nkhani yaikulu imene. Kwambiri. Sakakhala ndalama mthumba, ndiye kuti akwanisa kugula chimanga amene. Kwa basi. Now, chetechete wanu anadabwitsa Amalawi ambiri kuti, ah, kulujatu ananyamuka bwino kwambiri, kenako anazangoti dzi. Alipo anakufinyani? Zofinyazo zimakhalapo zambiri. Choyamba ndikhoza kufotokozona kuti timalandira ngakhale ma threats kumene. Oh. Ndikumbukira nthawi inakenso titapanga training yoyamba ku Chilobwe, ku yeah, no, it was here in Blantyre. Yeah? Yachiwiri tinapanga ku Lilongwe ku BICC, yachitatu tinapanga ku Mzuzu. Tikupanga namba 4 ku Mangochi, tinalandirapo ndithu mawu otiopseza. In fact, panalinso ma politicians ena amene atipeza kumene kuti, "Ah, kodi inu mufuna kuyima, mufuna zandale?" Oh, apart from kuti mukuthandiza achinyamata, anthu ena amaona ngati mufuna udindo. Pano tili live pa kamera. Ndipo anthu amene timagwira nawo ntchito ku office Popularity ija kwathu, imaopsa, eh. anthu amene timagwira nawo ntchito ku office kwathu ku PIC, izi zakho zosimikiza. Mpaka tinapanga cancel training ya ku Mangochi atati sina khutu, so ena zathu ena achitezo kuti akulwe uko musapite kaye, chifukwa choti samasiyanisa pakati pa chitukuko ndi zandale. So that was one of the reason why tinapanga choncho. Chachiwiriso, apart from that, project yonse ija, it was self financing. Tikhoza kuthokoza FDH Bank, inatithandizako kulipira venue ya BICC ndi ku Mzuzu, training ya ku Mzuzu kuja. It was FDH Bank inatilipirako venue. Koma if you talk about the entire programs, talk of ma transport, kaya malo, chifukwa sitimalipirisa, ma raw materials ophunzisira, chakudya, anthu akagone, tiyende, ma fuel, all that was self financing. Sikuti timadandaula, Koma you can see, if you are self financing a project, pamakhala limitations. Sungapange dziko lonse and sungapange nthawi yayitali. So zinthu ziwiri izizi really affected our progress. In other ways, mafunika ndithu support maybe from government kuti project ichapitirira. Of course, government ndi machinery yayikulu kwambiri and we engaged government kuti mwina athandizirenso kuti zinthu zipite pachani, patsogolo. We have met them several times. They assured kuti tigwira ntchito limodzi, koma imene ndafotokozera, ma technical class ena konkuja kofa machitaoneka kuti yayi, apa patanyamuka ndithu kuti zinthuzi tikapanga bwino, koma politics always come into play, kupeza kuti zinthu zija osatani, osalongosoka. Ndikufotokoza pano, pali ma MOU ena amene anasayinidwa ndi aku boma konkuja nthawi ya manufacturing iyi, koma peza kana kuti konkuja ena they are very happy akamapanga import katundu kunja than kuti zamwe muno Malawi. Kupita chitsogolo, 16 September, mbiri ina ya dziko la Malawi yalembedwa. Tili ndi mtsogoleri watsopano wa chinamba 7. Ngati PIC Malawi, tiyende bwanji? Well, choyamba, ineyo personally ndi chikhulupiriro kwambiri ndi administration yenyuwani kwambiri, chifukwa chona kuti ingakhale ife ya PIC tisanayambe, administration yaitayamba kale zinthu zina zimene zimafanana ndi vision imene ife tinali nayo ngati PIC. Ndikozopereka chitsanzo, introduction ya NEEF, nthawi imene ali MEDEF. Idea yake inali financing ma entrepreneurs amene akutani, azituluka mu dziko, because you cannot just train wina wake and by the end of the day that person does not have finances oti agule machine ayambeko. But they introduced that, so you can see unena kuti clearly vision yoyo anali nayo. You're talking about introduction ya ma community colleges across Malawi, kuyambira kuchitipa mpaka na ukoko, kutengera anthu amene sanapite kwambiri patsogolo ndi sukulu nawonso akhale ndi ma skills. It's just an issue of incorporating some of these trainings amene tikufotokozawa into those community colleges and ma technical colleges. So nini chikhulupiriro chachikulu kwambiri kunena kuti this new administration has a lot kupanga, kupitiriza, also not kuyamba yayi, kupitiriza pamene Zomwe aziyamba nthawi inayo. Exactly, because they were in the right track. Honestly speaking, they were in the right track. The only challenge inabwerapo ndiona kuti Malawian politics, timapakapaka matope kwambiri, kumunyazisa munthu, what and what. But God is a God of restoration. He has restored them back, okay, and I'm happy for that. So You are happy for that with emphasis. 100% happy, okay. That's why I left Singapore ndobwera kuno kuzakhala pamwamba, because I love and I respect this administration kwambiri and masomphenya akuluakulu, okay. Sindingakhale pano talk of look at the few years imene takhala ngati Malawi from Professor Bingu Mutharika. You talk of Reserve Bank ku Mzuzu, nkhokwe za mafuta, nkhokwe za chimanga, BICC, Bingu Stadium, sunga zambiri mbiri zoti you cannot just list them down, okay. Ndiye chimene ndikuyembekeza niye kwambiri nchona kuti kumbali ya manufacturing ukuku ndikumene ndikupempha kwambiri kuti ukuku kokha tikeko nzeru kwambiri. We need Malawian owned factories. Ma graduates tinawo awawa achoka ma university ambirimbiri akungokhala awawa, tenti waike pamodzi, kwapanga train, apasidwe ma equipment ndi ka working capital, ayambeko zinthu izizi. Tikambopanga tokha, dziko ilili lisintha, ntchito tilembana tokatoka. Munali ku Singapore. Yes. The president always says dream yawo ndiyoti Malawi azakhale ngati Singapore. What is special about Singapore? You've been there. Well, Singapore, bwana, ndi dziko lina lake lonena kuti the standard of living, I think the president does not necessarily talk about chilichonse like the way Singapore is, kuti Malawi akhoza kukhala chimodzimodzi ndi Singapore, because it will take years, honestly speaking. Singapore ndi dziko loti patali kwambiri. Si, you cannot compare ndi maiko ambirimbiri, okay. But from my understanding, when he says, "I want Malawi to be like Singapore," the first thing that comes in my mind is he has got that vision ona kuti standard of living ya Malawi ikhale ngati Singapore. What's the standard of living ya Singapore, bwana? Singapore ndizoona kuti income levels ya anthu is very, very high. Kantchito kakang'ono koma ndalama zimene malipiridwa zambirimbiri. Ndikozofotokoza kuti mwina ma salaries a anthu ona kuti akuyamba kumene ntchito kulowa mu government, ikapanga convert ku Malawian kwacha, mwina tikuyamba za 35 million kwacha. Yo, kuti olo CEO wako Malawi salandira zimenezo. Iya bwana, ndi dziko lina lake. And I then see. number two, you are talking about the discipline ili kumene koko. Bwana, kuli discipline yonena kuti anthu they are responsible. Sungangotaya chinthu panja, you will not wait for the police. Nzika yomweyo ndimene kupange discipline. Okay. Apart from, we're talking about infrastructure development. So when the president is dreaming, but I want Malawi to become like Singapore, it's a good dream. In fact, I salute him for that. Okay. Yes, it might take years. Komano having starting my steps opita kumene koko is a positive development. Mr Ngwira, Yes. funso lomwe Amalawi akuliyembekezera: are you Bakili Muluzi TV? Inu ndi Bakili Muluzi TV? Ndipo mwafunsa bwino kwambiri, and I want to make it very clear. I'm not. Okay. Ine si Bakili Muluzi TV. Ndifukwa chani anthu akupanganisa associate inu ndi Bakili Muluzi? I think maybe because some of the elements amene ndimapanga akhoza kufanana nako ndiyeyo, because number one, if you look at Bakili Muluzi TV, he has always supported the current leadership. I do the same. Okay. I think another socialist, JB, has been doing the same. Okay. Sine ndekha, pali ma social media influencer ochulukirapo, nawonso timapanga support or timapanga support the current leadership. Okay, so that makes us more similar. Number two, if you talk of kufufuza mwina kwa information, Bakili Muluzi will go kufufuza is this. I don't know, I cannot speak on his behalf whether that is true or not. I'm not Bakili Muluzi TV. Okay, ineso I will do the same because sindimafuna, for example, nthawi yasankho kuti wina abere zisankho, chifukwa kunali zinthu zambirimbiri, wina alande ufulu wa Malawi. So ngati nzika, inenso I took an initiative to come in and say, "No, ndi dziko lathu, let's do something." Okay. What I will never do, like what my colleague wa Bakili Muluzi TV would do, is that inenso sindimabisala, number one. Identity. Okay, that's why my page is verified. Verified, that is ID natumizaka khale Facebook ku ID, ndi cholinga choti ndikamaponya zinthu, I should be responsible for whatever I'm doing. Ngati ndikunama, ngati ndikupeka nkhani, someone should be able to say, "You did this," because it's an official page. Sichigoba, ine sichigoba, and I always mention my name. Okay. Number two, I will not go personal. Ndi nthawi zina maona Bakili Muluzi TV chinoti wa HIV, umamwa mankhwala, chifukwa makhala kuti akufotokoza zambiri. I will never go personal kwamba kumuyankhula munthu za family yake, kaya magonana ndi uyu, kaya matali ndi uyu. Akulu aja ndiona kuti samasankha iweyo kaumva bwanji muthupi. Yanu ndi issue based. Ineyo zaindi is issue based. Ndimangotengako issue yo ndikuipa. Angati munthuyo akhoza kubwera kuzapanga refute, abwere ndikunena kuti ndikupanga refutes. Ndiye ndimakhala kuti I'm conscious, knowing kuti munthuyu ali ndi family, ali ndi ana, ali ndi mkazi. Sindingangolemba zimene ndingalembe, koma ndilembe zinthu in relation to governance. So once again, I'm not Bakili Muluzi TV and I will never be, and I have no idea how that came into operation and how it is run. Koma Kondwani Kachamba page, that is my page and that is me. Angwira, makamera mudaponya pati okuti kakachitikaka mwaponya kaka chisankho chonse chija, anthu kuti amve zinthu amadikira page ya Kondwani Kachamba Ngwira. Makamera mudasiya potani? Well, if you expose your security, then it's no longer security. Choyamba, the most important Simuulula chinsinsi ndimaonera kuti lero. We live in the world of technology, bwana. Chabwino. Okay, we live in the world of technology, and advantage ya technology yoyamba tiona kuti imakupangisa kuziwa zinthu or have access to zinthu zina zimene basically sukanaziwa, sukanaziona without technology. Okay, that's why we need to embrace technology kwambiri in Malawi. The most important thing should be, kodi zimene Kachamba maponyazo zenizeni kapenayi? Pamenepo. Okay, because if I say tayang'anani tally sheet namba chakati ya constituency yakati, alemba zakati, you go there and you confirm, "Yes, it's true," then that's the most important thing, chifukwa ngati ndilembe zoti sizili kumenekoko, then it becomes propaganda, and that's dangerous because information can bring chaos in a country. So I'm a responsible citizen. Ndikaona, ndikamalemba, it's something that is verified. So you're sure kuti zimene mmapanga post nthawi ya after 16 September pa zisankho zija, chilichonse ndithu it was verified, zimakhala zoona? Ngati alipo wina amene akhoza kunena kuti this was not right, I'm here, this is Kachamba, anene. Kuti ichichi was not right, ichichi munapanga chani, because I don't just lie, I verify information. I'm a responsible citizen, by the way. Okay, I'm a responsible citizen, by the way. I am an entrepreneur. I should not destroy my business with propaganda, because the moment ndiyapa my issues onena kuti ndaboza what and what, I will destroy my character, and if my character is destroyed, I will not find business in Malawi. I'm a consultant. Okay, we have a microfinance, timapereka ngongole kwa anthu. Our offices Namiwawa, tili ma business ena ndi ena. If I, as the leader, ndikupezaona kuti ndayamba mapropaganda, zinthu zoti anthu apanga verify sizenizeni, then that destroys me. Why should I do that? 16 September yapita, makamera apita, tajambula chisankho, ma tally sheet ndi zina zoterozo. Tiyenda motani? What is next as Kondwani? Well, makamera sanapite completely. We cannot completely say makamera apita. Mwina funso lina, inu mukwanisa kumanena kuti kwakuti kuli zakuti, mupitiriza kupanga zimenezi, chifukwa mwayenenesa ndithu motsimikiza kuti na aboma ili ndi mmalikonda zedi. Mukwanisa ma checks and balance kupanga aboma ili, kapena mwina timva posachedwa pakuti angwira kukhala ngati ndi nduna ya trade ukuku, nde basi makamera yatatsekera pompo? Well, tsogola munthu amaziwa ndi Mulungu. Definitely. That's the first thing. I cannot predict what comes tomorrow, but what I can assure you is that ineyo, I'm not that kind of a guy amene wina khozondika muthumba kunena kuti usayankhule. And let me tell you nakuti I don't rush kubwera ku public nofotokoza if I spot a mistake. Even the previous government will tell you unena kuti tikaona vuto, choyamba we first engage that officer: "Bwana, ye timaona ngati tapanga izi izi." Oh, you mean you even engaged the past government? Oh yes, ministers have been there at Capitol Hill. Engage ministers, engage the principal secretaries. "Mabwana, can we do this? This is not right. Can we do this?" Okay. Indoors, chifukwa chona kuti ukangoti uona kavuto kale kale uli pa social media, it means you are not after correcting, you are after embarrassing that person, which is not right. You first of all engage that person. So even the current administration, if there is a problem, you don't expect me pa Facebook wakati wapanga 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 is No. We first of all engage the authorities. Akuluakulu, I might have that information which might be wrong sometimes. One may clarify indoors: "Ah, no, information here, I know it chon chon chon. Okay, can we fix this?" "Yes, it's fixed." "Yes, it's okay." If it's not fixed, now we take the other step. We make it known to the public. No. Akuluakulu, we have been pushing for this, koma sizikutheka." I'll give you an example. The past government will tell you, we had some investors amene abwera from India and timafuna tipange process ma legumes. It was 12 billion kwacha project. Okay, they came here in Malawi. They met the administration here in Malawi. And nkhani yake lero ngoti angopereka malo onena kuti tiyike ma factories, tiyambe kupanga process. And ma investors omwe aja amabwera kunena kuti, "Eh, zimene atiuza ukukwe, ah, amatiuza kuti project ili bwino, koma we should not, we should work with the akuchipani, not necessarily anthu ngati niyo amene msili chipani. So ifeyo we know you, we don't know these guys, we are going back." Ah, yeah. You see, panali inakenso tinapanganso, tinabweresanso makampani inakenso opanga ma windscreen amagalimoto ndi maspanner amagalimoto, kuwabweresa ku Malawi kunoko. Kufika ndithu, kufika, the same thing. Eh, amatiuza kuti achipani alowemo mkatimo, not this. So those are the things zimene zimaononga dziko. But you never saw me write anywhere on social media because I was not after embarrassing them. Timayankhula nakaye Mkatikati momo. Mkatikati mucha, "Inu bwana." Sikuti I was working with them, no, but I was always open as my leaders. Yeah, so this administration, I'm very confident. Abwana APM amamva. Eh, APM amamva. Amamva edi? Ah, ndi munthu wamkulu. Eh, that one, trust me, ndi munthu wamkulu, amamva. Not long time ago, I was following your page. You mentioned kuti akawina APM pa 16 September, mukhala ndithu ndi mwayi pa nkhani ya ma scholarship, zina zoterozo. Yes. Kenako no, nazaonanso you withdraw kuti ah, zikukhala ngati kuti anthu sakumvesesa. Maybe zili pati zimenezi? Okay, the first thing is that ineyo, I don't promise something that I will not do. Okay, nthawi ya Cyclone Freddy ndinanena kuti ndima anthu amene akuvutika pokhala, ndiwamangira nyumba anthu 100. Okay, aliyense nyumba yake yake, amene makamaka so chitandigwira kwambiri. And in 6 months I built 130 houses for them. Izi 130 houses ndikuyankhula za nyumba from ineyo, ma resources anga. Personal money. Personal resources. You understand, right? 130 houses in 6 months. Panapezekaso ma company ina pena bwera kuti, "No, this is great job. Kondwa, now we can also help you." 30 houses. So pamozi you can see. Okay, we're talking about 160 houses. Now, ma scholarship awawa, Is something that I've always been doing. Sikuti ndayamba panopa yayi, koma ngoti I've never made it quite public. Koma amene amanditsatira ineyo akuzonso tili ndi group even pa Telegram channel. Yeah, it has got more than 30,000 people amene takhala limodzi for the past 2 years. Akuziwa ambiri pamene popo ndawapezera ma scholarship, anyamuka apita ku school, ena tikupezabe. I can assure you unena kuti withdrawing yake ija sinalipanga withdraw scholarship. Nditanena kunena kuti akawina APM tithandizira ma scholarship anthu 1000, immediately anthu anayamba kutitumizira ma CV awo, ma degree awo. So no, sindikutanthauza kuti panopa tayamba. Tanena kuti akayamba bwana, the first 3 months. Why the first 3 months? Pabwera administration yachani? Yanyuwani. Yanyuwani ku education uku ndi uku ndi uku ndi uku ndi uku ndi uku. I should not act independent as if I'm doing campaign. No, I have to engage the authority, the new administration, then we work together. Ma scholarship achatani? Ayambeko. Koma sitinadikira amene popo. As I speak panopa tayamba kale kupangaso ena. Pa group athu palibe atupangira nthawi zonse, ingakhale ntchito za anthu kunja tatumizapo angapo onena kuti takwape sitimalipirisaso yayi. So, You do chilichonse mmakonda free, free, free. Why? Okay, that's the thing. The thing is that kwa ineyo it's a service, okay? I've got activities zimene zimabwesera ndalama, the income generating activities, the car hire, the Loyal Diamonds car hire. Those are my businesses zimene zimabwesera ndalama, okay? I've got the consultancies. Komano how do I pay back my country? How do I contribute to my country? Ndife abaza kuwaphunzitsa anthu manufacturing zaulere basi, ma scholarship aulere, tiwapezereko ntchito zaulere. This to me is just like a corporate social responsibility, kungothandizira chabe mtundu wanga. Koma siku zonse zimakhala, if you come for business, you will pay me. Of course. A lot. Sure. Mwina tikupita kumapeto kwa kucheza kwathu. Mwanyamula mbendera ya chinyamata kwambiri. Sure. Chifukwa boma ili ndiye mudayesesa ndithu, mudali mmodzi mwa anthu omwe mudafunisisa ndithu kuti boma ili lomwe mboma. Yes. Either you be in or out, koma inuyo ndithu anthu akuyang'anani kwambiri. Ndathokoza. Mungauze chani kuwapatsa chilimbikiso achinyamata pamene tikunena kuti tili ndiso ndi zaka 5 zina zomwe zikubwera za administration imeneyi? Choyamba ndithokoza chinyamata chifukwa anamvesa pakatipa. Even without emphasis yayikulu, anaziwa kuti ananamizidwa, because that previous regime, honestly speaking, inafika inagwisa ntchito propaganda, okay, kuwapaka matope, kuwanamiza anthu zoyipa zachanchani, to the point kuti wina aliyense amaona amaona the Blue Party, APM, ngati asatana oyipa kwambiri, okay? Tidya kudya katatu pa tsiku, talk of thumba la 4000, talk of ntchito 1 billion, zambirimbiri, kuyankhula nthawi zambirimbiri zimene achinyamata sanakhale pasi kuganiza patali kuti, is this doable? Is this possible? By the end of the day, where did we find ourselves? Achinyamata anapezi kuona kuti thumba la chimanga lipa 120,000, fertilizer 107. So it's a good lesson anyway. It's a lesson learned, kutanthauza kuti ena amene ankazitcha ngati amabungwe nthawi imeneyoyo ngati omenyera ufulu achinyamata nazizi mukupeza kuti akuti ndadindoso achipani, ndanduna awaso ndauje, kani anthu anali department imodzi sitimaziwa. So it's a good lesson chifukwa panopa they cannot use those schemes again. Sangabwerenso wina kuwanamizaso kwapaka. Aziona chinyamata aphunzira. Ndi chimene ndikuwapempha choyamba chonena kuti they should use judgment. Asamangomva munthu akabwera ndi maboza mundu umwe ayi. That's number one, because now atibwezeresa kumbuyo, okay? Atibwezeresa kumbuyo than pamene tinali nthawi imene yoyo. Kugula ka Sienta timatha kugula 4 million kwacha, 3 million kwacha Sienta galimoto wagula. Pano pasungagule Sienta 3 million ayi, tikuyankha za 20 something million kwacha. Galimoto yolongosoka nthawi imene timagula 20 million yayikulu yabwino, panopa is 200 something million. Ndi chachiwiri, achinyamata, don't expect kuti the current government ibwere zakulimire pakhomo, ibwere zakulimire pakhomo, izakuyambisire business, what and you need to wake up, you need to stand, you need to go and get that opportunity. The government will just I understand, I don't speak for the government, but I understand the coming in of experienced people like Honorable Mwanamvekha who are experienced in finance. Akonza chuma chija, it's not a question, okay? Akonza? Bwana. Anthu ena ali ndi mantha kuti koma na mmene zasokonekera zinthuzi, akukamba kuti za F4, nkhani ya fuel, fertilizer. Ayi, bwana. Nkhani pali ndithu, anthu ali mantha kuti koma zimenezi nzotheka ndithu? Akuyankhula za proven leadership, so I'll give you, they have proven that one. Nthawi imene amalowa pali President Joyce Banda, inflation anayipeza bwanji? 20 something. Anayitsitsatu kubwera ku 9. Anthu ake ndati ndomwewa, sikuti ndi timu ina yayi, ndi Blue Party yomweyi. Nduna zake ndi zomwezi zinatsitsa inflation from 20 something to 9%. Anakwanisa. Ndingati anakwanisa, chimene akanikire panopa ndi chani? Anthu ake omwewo, APM ake ndi omweyo. You're talking of nduna zake, Honorable Naveka ndi omwewo. You understand it? So in I've got to, oh, that I know this kind of group ndi anthu oti capacity ali nayo. Okay, of course muboma sizimalephera kupeza ma mistakes here and there. You cannot, even ineyo ndili ma mistakes ambirimbiri, but ubwino wake ngochuluka kwambiri kusiyana ndi tima mistakes Zofoka. Tikhozokhalako. So I have that hope. Ndiye chonde, pamene chuma chakukonza, akangoti akukonza, achinyamata tidzuke ndikuyamba kuthamangathamanga business. Koma bomalo kudusira ku NEEF kucha, ndikanapempha kuti liunike kwambiri achinyamata, youth. We need active youth in this country. Tikati achinyamata, osati kusewera bawo basi, kuimba nyimbo, kuvina, ati youth development. I don't want that. Achinyamata tifuna Okhalira active kuvina. business. Yes, we want active youth, ma business azithamanga ndithu, bwana. Malinga ndi nthawi, mungamalize motani? Mwinanso ndikhulupirira kuti anthu ali mchembekezo atamva mawu anu omwe mungamalize nawo pa nthawi ino. Mwina kungopanga ngati summarize pa zinthu Chabwino. zonse zomwe takhala tikukambirana. Choyamba, I have to congratulate the state president, His Excellency Professor Peter Mutharika, and the vice president, Dr. Jane Ansah SC. Congratulations. It was not easy. Anapakidwa matope kwambiri, kuyikidwa zinthu zosakhala bwino here and here, but God was still with them and he has restored them. So congratulations on that. Secondly, ndi yamikireso Amalawi ambiri across Malawi, kuyambira Chitipa mpaka Sanje, anatuluka, anavota, ndipo anavota mofanana. Taliphula dziko lathu pamoto. Taliphula pamoto. Ah bwana, taliphula dziko pamoto bwana. Nanga kusogolo kuno fetereza kanakhala pabwanji? Chimanga chikanakhala pabwanji? Tiziyankhula chilungamo, okay? Sindimabisa, tiziyankhula chilungamo. Chabwino. Okay, then china momaliza, chonena kuti chonde teni tigwire teni tilimbikise kuyanjana. Pakatipa panabwera kwambiri ma statement ogawa mitundu. Ndimaona makampeni, mafumu ena, ndikupereka chisanzo ngati ku Central Region, mfumu inake Kasungu ndi kulilongwe mati ife tingopanga, muona ma clip akudusadusa, ife tizingosapota mchewa anzathu. Wina keso anazayankhulaso, ife tizingoyang'ana pamene pali wakwati onzathu. Zimene zija zimagawa mtundu, chifukwa mtati muone amene avotera kwena kulikonse, tavota motani? Mofanana. Mofanana. Ndikufunika ma programs oyanjanisa mitundu, onena kuti tifute zizo. One Malawi basi. One Malawi. Yes. Feke ndimapempha kwambiri kuti ngati nkotheka tikhale ndi cultural day pachaka imodzi, cultural day financed by government, mitundu yonse ya Malawi ibwere pamodzi, kupangira pamodzi, kena kuti zipita. That does not mean Atumbuka, Achewa, Mlakho sangapange payiwokha, iyayi, akhoza mapanga amene angapangire, koma at least tikhale ndi limodzi yoti wina isatani abwere, mafumu achichewa, mafumu achilomwe, achitumbuka, ndikuti aliyense. We need that one because ka division anabwesa pakatipa sikabwino and kusogoloko kakhoza kutisokoneza. And mabuku athu ana primary tiyambe kuphunzira za unity pamenepo, ndiye kuti tikhoza. Ine ndinyadire kwa basi. Zikomo kwambiri. Mudafika siku la lero. Ndathokoza kwambiri. Ndikukhulupirira kuti Amalawi asangalala kwa basi kuti akumvani. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.